Kula enten pertanyaan ngeten Gus. Makom tajali. Lah iku kula ngeten bisikan hati. Aku adalah Allah, aku adalah makhluk. Inna wa la ilaha illa anna. Terus ngeten Gus. Dia berkata, banyaklah al-fatihah kepadaku, banyaklah al-fatihah berkataku. Terus pun dirian Gus. Nggih, matur suwun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'amaratu bisu illa rahimah rabbi. Al-ayah sadaqallahul adzim. Bapak Ibu hadirin jamaah, khususnya jamaah di wilayah Prigen, tepatnya di Desa Pintrang, yang pada malam hari ini sudah kita awali minggu yang kedua. Alhamdulillah dangu kalih sasi derek kepanggih kita kepanggihnya YouTube samangke Gusti Allah ngelahirno manah panjenengan kalih kula ing dalem majelis kang barokah niki. Muga ilmu ingkang kula sampaiake estu dados ilmu ingkang manfaat dhateng kula panjenengan sedaya lan anak putu kita ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin ing dalu niki malam ini kula badhe gelar beber tentang apa sih maksudnya nafsu, tujuannya yang ada pada diri setiap manusia. Apa nafsu tujuannya? Selalu mendampingi kita, setiap diri manusia. Niki wonten dua pandangan. Sama halnya ngeten. Apa tujuan Banul Jan atau iblis ketika saat di surga itu menggoda Nabi Adam? Tidak jauh berbeda dengan kita semuanya ini sebagai anak cucunya Nabi Adam. Bapak itu mengenal tujuan setiap nafsu pada diri kita masing-masing. Ini yang menjadi tema pada kesempatan malam hari ini. Allah sampun dawuh terhadap Nabi Adam. Allah ini sampun dawuh terhadap kita sebagai anak putu Adam. Dawe Allah menyang Adam, Adam
ojo pisan-pisan awakmu mendekat asyajarah. Asyajarah ini adalah wit atau pohon, yang pohon akan membuahkan buah, yang buah itu dilarang untuk dimakan oleh Nabi Adam. Allah nggih sampun dawuh dumateng panjenengan kali kula terkait nafsu. Terkait nafsu. Lah, napa maksudé nafsu niku dateng ati sampeyan kalih kula. Sudut pandang wonten kalih. Pertama, tujuan nafsu adalah untuk memisahkan hati panjenengan kalih kula terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah Tuhan yang Maha Esa. Padahal Allah lapo kuwi kawulaku kok bingung-bingung goleki aku. Lah wong aku iki lebih dekat daripada urat leher di diri Bapak Ibu. Nafsu duweni maksud untuk memisahkan hati dengan Allah, memutus talinya hati pada Allah. Tatkalane hati iki kenging ridune nafsu, mongko manungsa iku mesti dadi budake nafsu. Bapak Ibu cilik no titik. Nafsu niku nek miturut pandangan umum dikatakan nafsu iku perilaku kekarepan sing nuju nang perkara Allah. Ndak ngoten nggih. Miturut wong umum sing disebut nafsu adalah sedaya semua kehendak, kekarepan dan perilaku yang berujung terhadap kemaksiatan atau berujung pada hal-hal yang dilarang oleh hukum syariat. Umumnya ngoten. Padahal sejatosipun sesungguhnya dikatakan nafsu kekarepan lan perilaku dohir, pandangan khusus itu tidak hanya terletak terhadap kekarepan, kehendak, keinginan dan perilaku yang dilarang agama lewat aturan syariat saja, tetapi nafsu itu juga sendiri walaupun kehendak, keinginan, kekajengan, kekarepan iku sae lan perilaku niku sae miturut hukum syariat yang telah ditata di dalam ilmu fikih. Niki nggak nyadar. Contoh, nek pandangan umum itu duduk klebu nafsu, kekarepan sholat, saya Pak nih, kekarepan
kumpulan buhiku mantalilan, kumpulan buhiku istighosa, yasinan, dan perilaku secara fisik ini miturut hukum umum syariat bukan termasuk kekarepane hawa nafsu, tetapi niki bersumber dari kehendak Allah karena saya umum, tetapi pandangan khusus terkait masalah nafsu niku ojo cacak perkara elek, mungguh dohir syariat. Perkara apik wae iki iso uga nggih klebu kepentingan tujuan hawa nafsu. Contoh salat apa mawon sing sae-sae. Niki nek boten sampai kenal sampai hatta zurtumul maqabir, sampai sedo pun ati utawa roh iki dadi budake hawa nafsu. Lah tetengeran yen iku kekarepan lan fisik dohir iki termasuk nafsu lan ora itu dos pundi Pak? Bon, mengenal nafsu tujuane ayo dipreteli dhisik apa sih nafsu iku? Nafsu iku apa? Sopo? Wis nek ning Quran nafsu niku terdiri dari beberapa huruf, 3 huruf yaitu nun, fa, sin. Nun, fa, sin. Niki nek digandeng dadi satu jenenge nafsu, nafsan, nafsun, nafsin, wong Jawa ngarani nafsu. Iku lah Qur'ani. Lah yen dibahasakno Indonesia saya, dibahasakno Jawa ingsun, diri. Lah iki maksudnya yok nopo? Sampai nek gak mengenal niki ora bakal ngerti yen kekarepan lan perilaku dohir iku isih kathah masih banyak mengiblat terhadap hukum nafsu, boten mengiblat terhadap hukum Allah. Di dalam tauhid itu ada tahapan. Tahapan yang disebut taholli, kedua tahapan tahalli, ketiga tahapan tajal. Napa taholli niku? Taholli niku adalah ketika saat ingsun diri dalam hati panjenengan iki ngakoni diri makhluk, mongko iki nafsu. Paham nggih? Contoh perkara apik ngaji kados ngeten iki kula, perkara apik munggo syariat salat kula. Lah ning ati kula niki muncul
kesadaran, pengakuan yang berperan, yang berafal, yang berirodah, berkehendak. Ingsun aku makhluk ning ati kula. Lah, keinginan atau perilaku fisik kalau bersumber takholi, inilah yang dimaksud pandangan hakikat isih klebu hukumi hawa nafsu. Dan apabila ini kubiarkan, Allah dawuh, fi qulubihim, dalam hatiku akan tertanam satu penyakit, yang penyakit itu tidak kunjung sembuh. Wis iku diri kula. Sekarang di luar diri kula damelaken wedang, dibikinkan wedang. Terus wedang yang belum kami minum itu dileboni semut, sampah. Semut iku mboten nyadar. Ketika semut iku minum, kan dugi pinggir to Pak ya, utawa madu pinggir. Dugi pinggir iku wis cukup. Tapi bahasa semut mendahno iki tak pangan sampak tengah, sampak menengah. Semut iku kok gak dadi selamat, malah dadi mati karena serakah. Lah, ati kula ndek penemu. Lah iya, wedang durung tak umbi didhisiki semut. Atiku duwe penyono yen agawe iki wau semut. Berarti makhluk to niki. Lah, atiku wonten gambar makhluk niki lho namine takholi, dan inilah yang akan menjadikan persoalan dalam hati kula sehingga kula mboten saged sowan tetemu menyang Gusti Allah. Mboten saged. Karena tali hati kula dateng Allah iku keputus lewat nafsu, tandane yen ati kula ngaku-ngaku atas kemahlukane yang berperan. Niki namine takhol. Dalam hati saya ada satu pengakuan makhluknya, entah saya yang mengaji, entah saya yang sholat, entah saya yang macam-macam. Ya, inilah Bapak Ibu yang disebut nafsu yang harus panjenengan jinakno. Nafsu yang seperti inilah yang akan menjadikan hati panjenengan kali kula niki tidak bisa kenal Allah, dan akan menjadikan hati panjenengan kali kula jauh dari Allah. Saya suwi nek dibarni, semakin lama apabila kita biarkan tidak kunjung kita jinakkan, saya suwi tidak semakin sembuh malah bertambah. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradun walahum adzabun adzim. Jebule siksa Allah sing agung sing bakal teko. Ngapunten, kula nek kados mekaten mongko
laku apa wae, kekarepan apa wae, ati kula tetep dadi buta dhateng Gusti Allah sebab ketutupan keakuan. Paham iki? Wis. Ya napa carane jinakno sampean iki? Ngapunten. Takholi balik nang takholi. Ngaku-ngaku makhluk. Atiku gambare iku isine makhluk. Niki munculno sifat sing awon. Ngapunten. Sifat riya mesti muncul. Ning ati kula ana riya duduhke menyang liyan walaupun tidak saya katakan ning ati iku pamer bahwasanya aku sing ngaji, aku sing sedekah, aku sing sholat, aku hamba. Lha niki memunculkan takabur, nafsu nafsiyah, memunculkan sifat Allah maneh, termasuk iktimat, pengen digungno, pengen dihormati dia, karena hatiku merasa aku golongane wong hormat, aku golongane wong sing kedah dipuja lan dipuji. Hatiku ngenteni mboten nyadar Pak kalau salah. Allah sampun melingni apa? Memperingatkan terhadap Nabiullah Muhammad. Kul innama ana basarum mislukum Muhammad, katakanlah terhadap umatmu berupa apa kalimat itu? Innama ana basarum mislukum, aku iku padha mbek awak. Jadi raeneng celukan mursid, murid ora eneng. Ora eneng celukan guru lan murid ora eneng. Tidak ada. Semuanya adalah makhluk yang sama-sama belajar ilmu lan laku untuk jinakkan hawa nafsu dalam rangka iso kepanggih dateng Gusti Allah. Berarti dengan ayat itu Rasulullah ikut duweni pemahaman maksud yang Rasulullah tidak gila dengan kehormatan. Rasulullah disuruh untuk dawuh terhadap umat kados mekaten Bapak itu seperti ini. Pada hakikatnya supaya umat iki biar tidak salah memuja lan memuji. Kasarane ngomong, awakmu ben gak nyembah aku, ben nyembah Allah sing tak sembah. Paham nggih? Wis, hati-hati. Iki bahasa hakikat seperti itu. Nah, desputi kalau dilemparkan dari bahasa ta'lim muta'alim, akhlak istimaiyah secara syariah rapopo, tapi sepanjang fisik. Lah sementara hati tetap puja dan pujinya mung dateng Gusti Allah. Rapopo ati ngucap sholawat, lesan ngucap sholawat, ngucap pujaan terhadap Rasulullah, ya Sayyidi, ya Rasulullah. Ada yang seperti itu, ada yang Allahumma sholli ala sayyidina. Sepanjang dohirmu ning batin atimu rohmu iku kedah menyang muji hanya mung datang Gusti Allah
alhamdu utawi sekabeh puja lan puji iku lillahi mung tetep dhateng Gusti Allah. Wis iku balik nang takholi. Tatkala ati kula niki dereng mengenal tujuan, kekarepan, visinya nafsu, otomatis Pak ati kula gambari iku makhluk. Nah, inilah yang dimaksud Allah sebagai al-aurath, penyakit. Berarti hati kula ana penyakit. Ngeten iki nggih, cara kula niki moh gak enak njaluk penak tok. Niki manusiawiyah kados mekaten. Sekarang bagaimana kita bisa menjinakkan itu sehingga nantinya penyakitnya hati saya suwe, lama kelamaan itu saya logrok, penyakit itu akan hilang sehingga hati ini tidak berpenyakit. Bahasa hati yang asalnya buta terhadap Allah, biar tutupnya hati yang disebut hijab yang menjadikan alasan hati ini tidak bisa sampai pada Allah. Bagaimana caranya? Munggah keterangan sing nomor kali yaitu tahali. Nopo tahali? Sing pertama tadi tahali. Yang kedua adalah tahali. Proses tahali iki Bapak Ibu, kalau tidak calon kekasih Allah atau kekasih Allah enggak mungkin mau menjalankan. Saya ulangi, proses tahali ini kalau tidak calon kekasih Allah dan kekasih Allah enggak mungkin hal ini dilakukan. Terus bisanya tahali itu berjalan, ada syaratnya. Wonten syarate dikatakan hati berjalan di tingkat yang nomor 2 adalah tahali. Apa syaratnya? 1, jenengan harus punya guru akhirat. 2, jenengan kedah nompo ajaran yang disampaikan guru akhirat. Sing ajaran itu adalah kota bajana rusdu minal ghoi. Ajaran yang pernah dilakukan oleh baginda Nabi Adam dan anak putunya Nabi Adam. Ajaran yang bagaimana? Itulah ajaran atau ilmu yang menghantarkan hati untuk menuju datang Allah. Otomatis hati meninggalkan selain Allah, selanjutnya hati menuju pada Allah. Ilmunya sudah jenengan terima. Kemudian laku atau uzlah ini harus dilakukan dengan istiqomah. Ini syaratnya, syarat ahli kekasih Allah itu seperti itu, pasti nompo niki. Ahli atau calon kekasih Allah tondone dia ketika ajaran itu didengarkan, entah mendengari ikuman lewat YouTube, lewat radio, lewat makalah, tulisan, kitab, hati ini langsung nyaut Pak. Ada yang berkata kok enggak biyen-biyen wekdal aku isih
Joko. Kok ya ora biyen-biyen kula sik waktu sik enom. Lah saiki wis akeh tanggungan, anak, bojo, umur wis tuwa. Tinggal kari piro ya ora ngerti. Wis Bapak Ibu jenengan pun kecewa, tur yang pun putus asa. Gusti Allah buka ngersakake nang hambane iku, ngenteni hambane iki gelem ngrespon. Lah ngrespon sampean iku pas umur 50, pas umur 60, ya wis matur suwun nang Allah. Artinya jangan mengatakan Anda terlambat. Tujuannya supaya jenengan itu cek mboten gampang putus asa. Ben terus semangat. Semangat 45. Semangat. Walaupun jenengan wis nini ya. Kok ya lagi gelem nampa ya wis urusan sing biyen sing wis dilakoni kesalahane ati nang Allah. Jenengan sakniki sadar iso nampa ajarane Allah tur arep balik nang Allah secara roh, jasad dereng sedo. Ya wis matur suwun. Sebab Allah pun dawuh wa yukaffir angkum sayyiatikum wa yaghfir lakum dzunubakum. Yen awakmu wis sadar sejatine lakune atimu dhisik mulai balik sampai umur swidak kuwi arepe lut tapi sadar monggo kesalahan atimu tak ngapura. Alhamdulillah. Gini iki lho Pak, syirik sing paling ora dingerti ambek golongan umat Islam pada umumnya. Jadi kula wau ngaku yen aku yang berjalan, yang aku yang sholat, aku makhluk, hati kula yang ngaji, syirik kula. Kok iso syirik? Mengadakan selain Allah dalam hatiku, yaitu makhluk rupa mukhlason. Iki jarang diketahui. Nek ra gelem nampa ajaran Allah, jenengan ora bakal paham. Yang iki kesalahan besar. Dan inilah tujuan daripada nafsu itu sendiri. La amaratum bisu, nyiptakno nafsu iku nang ati sampean supaya pedhot ambek Allah. Lali menyang Allah. Enggak sadar yen kabeh iku Allah, malah nafsu ngongkon nyadari yen awakmu son sing salat, yen awakmu son sing ngaji, yen awakmu makhluk semut sing ngombe. Lah niki Subhanallah, iki nek mboten sampean kenali sampai kapanpun nggih tetep kados mekaten. Bapak Ibu, tadi saya katakan tahali itu hanya dilakukan oleh calon kekasih Allah dan kekasih Allah. Sinten mawon sih kekasih Allah, termasuk para nabi, para rasul, para aulia. Itu kekasih Allah. Lah sinten calon kekasih Allah? Niki mboten ngomong nasab lho Pak ya. Keturunan ojo ngomong nasab. Sapa sing atine purun nampa sadar akan ajaran Allah, walaupun dia belum melakukan tahali, dia sudah dikatakan calon kekasih Allah. Sampai tahu riwayate Syekh Abdul Qadir Jailani niku. Abahe niku cara wong sakniki niku ora pengen urip ning donya.
kesadaran hati tentang pentingnya bermuajah pada Allah, akhir sedaya ditinggal. Ditinggal. Niki sik Joko. Wis lah gembul wong, karena hatinya mempunyai satu kesimpulan, aku selama gembul wong iki hatiku bermasalah. Wis mau gembul wong. Ngalih Pak Nanas. Hati ini terus digawe zikir menyang Allah. Sing tak masuk zikir niku adalah sirul asr, tapi gak dijelaskan. Pengen mati niku, jasate pengen mati niku wis ora kena dihitung. Mung wae durung pacake. Siji dina niku mlebu siji kerajaan. Krungu ning kerajaan niku ana sayembara. Wis umpama kerajaan dibarno sakniki kerajaan Pajajaran. Ning kono iku putrine raja niki ora iso dijempok wong lanang. Tatkala sapa sing gelem jempok mesti mati. Aja maneh jempok, ngarep ning nglamar duwe karepan ngono durung sampe jempok wis mati. Sing lanang mati. Lah, beliau itu pengen cepet mati ono dalan. Daftar Pak, ngelamar. Dilaluilah muhadharah. Ketemu. Loh. Dari jempok. Basa mulik lho kok gak mati. Oh, baik pas lamaran baik. Kemudian tahapan kedua khitbah, melamar. Basa melamar ditereng jempok, mulih melamar. Lho kok gak mati-mati. Sak kerajaan ini bingung. Ono wong sampak ngelamar kok durung mati. Padahal ngakokno tok ketemu iku langsung duwe karepan pengen nyimah mengistri ngeten pun sedo. Akhirnya kok benek wis ijab kabul. Akdun nikah. Basa di akdun nikah nih durung sampak dijempok. Loh, ya kok ikan mati. Sak kerajaan nggih bingung, rakyate nggih bingung, sing dinikahno ya melok bingung. Aku kok ora mati. Memang dereng pacake. Basa ditemok, Pak. Nek cara arek kene iku ditemokno jero kamar dikancingi garap PR. Ya, wis dijempok. Ning kono Pak, malaikat Israil mudhun dikongkon Gusti Allah mundut si arek lanang. Dijawab, mang ora dipundhut, wis penak-penak kok ya dipundhut lah. Sik entenana sik. Ngoten niku diewangi tukaran. Sing jenenge nek ceritane nek nggone kitab iku sing jenenge malaikat Israil iku dicekel sikile dikeplekno nang cagak ngeten iki. Akhire lesuh kabeh. Matur nang Gusti Allah. Gusti niki kok wonten kawula sampean kaya ngeten. Wis tak jabti dhewe. Dadi Israil wis rawani, Pak. Lagi kok duwe maksud ana maksude ngene. Sing jabut kekasih Allah roh iku bukan malaikat Israil tapi langsung Gusti Allah. Akhirnya basa wis mantun oleh hajat dheweke siap dipundhut. Akhirnya lahirlah Syekh Abdul Qadir Jilani. Ya kaya ngoten.
Wis. Habis apa? Ngeten, Pak. Apakah kita harus melihat nasab? Jangan. Nasab sampean bapak, mbah, buyut itu kaya apa wis gak usah didelok. Tur nek iso ora usah diceritake. Kula dhewe mbah biyen abah nggih pesen kula ora usah cerita tentang nasab. Sing jelas, Pak. Sing jelas. Baik calon kekasih Allah ataupun sudah menjadi kekasih Allah itu satu wadah. Paham nggih? Satu wadah. Jenengan kalau betul-betul hatinya sudah menerima ajaran ini, maka jenengan kali kula niku satu wadah. Paham nggih? Wis. Nek satu wadah berarti ati iki pantese memuja dhateng Gusti Allah. Wis. Dengan modal ilmu amal istiqomah inilah nantinya disebut tahali. Apa tahali itu? Tahali adalah proses hati menghilangkan keakuan hamba atau makhluk yang segala-galanya. Wis, iki proses menghilangkan keakuan. Lah niki ditempuh kelawan uzlah atau zuhud. Lah, tadi saya katakan proses tahali ini tidak ada yang mau melaksanakan kecuali kekasih Allah. Dan ini sudah menjadi karakter dan kebiasaan para nabi, para rasul, para kekasih Allah. Mesti. Selain itu enggak mungkin. Bengi tahajud ya mung tahajud. Tujuannya nek selain kekasih Allah ono tujuannya. Dan tujuan itu pasti bulet nang urusan dunia. Wis. Aku tahajud ndongakno anakku ben sekolah lulus. Ono sing parah maneh. Ngelamar ben diterima. Subhanallah. Lha iki lak balik maneh urusan dunia, Pak. Sebab memang takerane orang umum itu segitu. Mboten saged nerombol nang Allah, mboten saged nyikrot nang Allah, mboten saged. Makane kokon salat sampak ngapal baduke tetep ora iso nyingkat. Tetep hatinya masih ada pamrih terhadap Allah, entah surga, entah pahala, entah ben digungna wong, dipuja wong lan sak teruse. Lha iku lho kabeh sik urusan donya. Sik urusan makhluk. Iki karena kita takerane dalam hati masih ada di umum ya terhijabi terhadap Allah. Nah, sedangkan kekasih Allah betul-betul jalannya siratal mustaqim. Innallaha rabbi wa rabbukum fa'buduh hadza siratul mustaqim. Iki kula emut dawuh Mbah Hai. Kuwi nek pengin estu atimu makrifat nang Allah. Mlaku wong mulon kenceng ojo tolak. Niki lak isyarat tenan. Hak Mbah Haji dawuh dateng kula wekdal niku. Ternyata Bapak Ibu diterjemah ning ini. Terjemah. Tatkala hati pengen estu pagih hati gak oleh noleh saliyane Allah. Masih tok tujumu ayune ya apa? Dunyamu akeh ya apa? Bisnismu gede kaya apa? Ati gak oleh noleh. Ati tetep fa'buduh
utawi iki nyembah sing kaya ngono iku gak tolak-tolak lho Mas. Nggih, hada utawi iki fa'buduh madhepe ati menyang Gusti tanpa ana pamrih iku siratun disebut jalan mustaqimun kang jejeg. Berarti dalane mboten mengkok Pak nggih. Mangane dawuh beliau al-maghfurlah Syekhina Hayy mlaku wong mulon sing kenceng ojo tolak sing kenceng. Berarti kan mboten bengkong Pak. Lah niki dhisik oleh dawuh kaya ngoten nggih tasik tafakur piye karepe mbah iki. Ternyata itu. Cara fisik sambil ngetutno dawuh secara zahir akhirnya jatuhnya wonten Magelang melampah gitu. Ngoten niku piye Pak? Jawab beliau, lho aku biyen ya sara akmu cek sara sesuatu nek kok peroleh dengan sorok eman kok tinggal. Ngoten nggih? Eman kok lepas. Artinya kita dididik supaya menjadi seseorang yang tidak sembrono. Nah di situ loh maksud beliau Syekhina itu kados. Bukannya beliau meleki boten, bukannya beliau menutup-nutupi boten. Semuanya untuk mendidik kita masuk dalam ayat saya ja'alullahu ba'da usri yusra. Sesuatu yang kita dapatkan itu datangnya tidak bim salah bim, harus diewangi soro. Kata jenengan ya begitu lahir ya gak langsung lungguh ngadeg melayu batet, dewangi mencret awak panas besok kabeh miring-miring sangka bulu lah ngoten ya. Bapak Ibu wonten pitakon ini nopo kebiasaan uzlah laku tahali iku hanya dilakukan oleh kekasih Allah. Dalam bahasa kekasih Allah niki wadah, di dalamnya para nabi, para rasul, terus wali-wali Allah iki sing disebut kekasih Allah. Ngopo? Kula nggih jawab kula ngene. Apa ajarane Allah yang disampaikan di tengah masyarakat umum? Walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhirahu 'ala dini kulli walau karihal kafirun. Apa kok ya sing teko iku gur sethithik. Sing percaya atine gelem nampa iku gur sethithik. Iku nduduhno nek sing dipilih iku luwih didik katimbang ra dipilih. Wis jawab pertanyaan yang tak jawab lewat pertanyaan. Jadi pertanyaan gini, mengapa proses tahali kok hanya dilakukan oleh kekasih Allah? Jawaban saya adalah mengapa ajaran Allah yang disampaikan ini yang mau menerima itu hitungan sedikit. Pertanyaan saya jawab dengan pertanyaan. Terus jawabannya asli nih, sebab menungso iku gak nyadar yen dheweke iku mau dikerubung hawa nafsu. Ngaten niki. Wis. Terus tujuannya tahali itu kemana? Pertama memang untuk membersihkan keakuan makhluk dalam hati. Yang kedua adalah yang ketiga adalah tajalli. Proses tahali itu maksud dan tujuan adalah untuk menuju wadah kelas yang disebut tajalli. Loh ini kahanan untuk alam makrifat. Apa tajalli itu? Tajalli adalah
menetapkan keakuannya Allah. Aku berarti nafsu nggih. Keakuannya Allah di dalam hati sampean setelah keakuan makhluk dalam hati iku sirna. Keakuan Allah dalam hati jenengan tidak akan pernah muncul manakala keakuan makhluk itu masih berdomisili. Manakala keakuan Allah itu sudah muncul, inilah Pak yang diisyarahno dalam ayat illa rahimah rabbi, ono nafsu yang dirahmati. Ini berarti nek takholiku akune makhluk, nek tajali akune Allah. Ya urip ning awak sampean iku yang dawuh. Kan sudah tidak ada pengakuan atas diri makhluk dalam hati sampean. Disebut tajali, pengakuan hidup itu. Hidup itulah akhirnya dawuh innani anallah la ilaha illa ana. Atau ayat 14. Ini yang muncul. Tapi sebelum muncul anak ngoten ati sampean dalam iki disebut makrifat. Dikatakan makrifat yang melihat, yang ketemu pada Allah adalah zatnya sendiri, hidup itu. Lah sebelum duduk di sini proses takhal ini subhanallah, makanya terus menerus ditutup istiqomah terus meriku. Kadang-kadang kita dihadapkan dunia mukasyafah, dunia di mana panjenengan niki ngerti sadurunge takdir itu terjadi. Diuntel-untel Allah ning kono kuwi di dalam dunia mukasyafah diweruhno karep di dalam hati manusia sebelum karep itu dikatakan. Dimasukkan dalam satu alam di mana tidak ada siapa-siapa, hamparan luas, hawanya dingin, padang tanpa ada panas. Dimasukkan alam di mana jenengan itu naik gunung, turun gunung tanpa ada apa-apa, dan di atas gunung ada masjid yang megah. Allah diperjalan ke Allah di dalam dunia mukasyafah sebelum ke musyahadah ada yang seperti ini. Kadang dihadapkan, ditemukan terhadap nafsunya sendiri yang berbentuk dirinya sendiri. Apakah manusia, apakah lawak, apakah kadang-kadang dihadapkan, ditemukan leluhur jenengan kali kula. Bahasa Syekh Abdul Qadir Jailani dipethuk iblis sing ngaku-ngaku Gusti. Seru Pak, temen seru. Dan ini mohon maaf, apakah setiap diri manusia yang melakukan proses takhali ini mengalami seperti ini? Belum tentu juga. Kula wau mriki liwat Trawas, otomatis nggih ketemu pemandangan sing indah. Teng mriku wonten ganjaran mang. Ganjaran niku jerone mau macem-macem, ono wong wedok ayu, wong wedok semok, wong dodol napa mawon tumplek bluk dadi siji. Indah-indah. Lepas lugi mriku pegunungan. Subhanallah. Niku mau enek dolinan muter-muter iku lho Pak, sing ngene ijo ngono, cobae numpak iko. Delok kasire iku mbuh kok sing dipasang ayu-ayu. Ya Allah. Ini kok si umur 30 ngono paling ya kebrangas gitu.
Untung wis 50 punjul. Anti karep tenaga ora kuat. Loh, niki beda nek umpama saya perjalanan ke sini lewat Japanan, beda Pak. Gitu? Beda, pemandangan juga beda. Artinya si Saleh ketika Solo dalam proses tahali menuju tajali, menuju kewusulan bermacam-macam. Gak mesti bodoh, tergantung Allah memperjalankan lewat mana. Wis manut mau. Bah dihadap nih piye. Kadang-kadang ning alam muhadharah kita dihadapkan ekonomi seret. Gitu Pak ya. Utang yo ora lunas-lunas, sing nagih yo gak mari-mari. Jari Bang Haji gali lubang tutup lubang. Allah mergawe kok yo ora oleh-oleh. Mari di PHK kambuh nanti. Iki aku iki pensiun wis ya apa nyambut gawe apa iki. Lah, Bapak Ibu. Gini ki. Allah ngelakok akan memperjalankan kita itu juga enggak sama. Lah, tujuan nyun sewu, Allah menyuruh nafsu untuk terhadap diri manusia. Yang pertama tadi adalah memisahkan hati panjenengan kali kula pada Allah. Tapi tujuannya Allah mboten liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sadar apa enggak? Sing sadar iku calon dan kekasih Allah. Sakliyane iku mboten yang disebut ahli hijab. Mboten sadar. Apa maksudnya? Gusti Allah menghadapkan kondisi di mukasyafah, kondisi di muhadharah, enak gak enak, semata-mata itu hanya satu, untuk memperkuat, memperteguh tali sampai kali kula dateng Gusti. Sebab tali iku tambah kuat, iman iku tambah kuat manakala hati panjenengan itu betul-betul melakukan proses tahali. Tondone hati sampean gak gampang nontok makhluke tapi nontok Gusti Allah. Lho. So nek mulai mungkin nek takoki bojone kanthi duwe wis Dik nontok Gusti Allah. Ora usah nontok ono duit utawa gak ono. Gak usah nontok sing dipangan ono ora. Aja nontok kabeh Gusti Allah. Suwe-suwe wong wedok ngene iki jangkal. Sing gak sepaham lho. Sembarang Gusti Allah badoken Gusti Allah itu. Kadang-kadang ono wedok kok ngeten iki wonten. Lho S2. Nggih ya Allah. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Wis bangsul. Jenengan kula yakin walaupun sudah menjadi kekasih Allah ataupun sing jadi calon kekasih Allah, sampai ojo minder, khususnya yang menjadi calon. Ojo minder, tur ojo putus asa dikarenakan umur atau dikarenakan banyak persoalan. Ingat Allah dawuh, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib ila akhir ayat. Sapa wonge sing temen-temen gejoki takwa menyang aku. Takwa iki tali. Tali yang meliputi dari ilmu, amal, istiqomah iku takwa. Dadi tali nang Allah. Senajan Allah. Oke, masalah sing durung terselesaikan. Apakah hutang, apakah dengan orang lain dan lain sebagainya. Sapa wonge sing gelem gejoki takwa estu kata Allah.
Allah akan membuka semua jalan itu yang datangnya itu tidak disangka-sangka. Wis ora usah bingung, ora usah kupu, sebab karena umur ojo, sebab karena banyak masalah ojo, tetap hati sampai kejo tali Allah. Tidak mengenal waktu, tidak mengenal situasi, tetap itu sampai kejo sama panjenengan. Bapak Ibu, disinilah kita akan mengenal maksud daripada tujuan nafsu. Sampai nek wis ngerti tujuan nafsu, aku yakin jenengan tidak akan pernah mau mengikuti undang-undang nafsu. Sebab Allah sabut dawuh, Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ila sing sapa wonge dadekno Allah sebagai imami, berarti bejo italinan Allah yukhrijuhum minadh dhulumati ila mesti jenengan bakal iso tumuju menyang makom sing disebut makrifatullah. Paham Bapak Ibu? Kesimpulannya pengajian malam hari ini adalah mengenal kekarepan nafsu itu. Pertama, kehendak, kekarepan nopo mawon sing miturut syariat disebut elek utawa apik. Yen ati sampai iki ngerteni menyang Allah, nyawang menyang kekarepan Allah, sampai tumindak ati tetep nyawang Allah lewat tali selalu dikejoi sirul asrar, mongko kekarepane nafsu itu bakal luntur. Paham ya? Bakal luntur. Yang terjadi di situ adalah pentajalian mutlak di dalam hati panjenengan. Berarti wis gak ono karepe nafsu. Lah niki nek mboten sampean lakukan proses tahali, sampean bakal ora ngerti perkara sing sampean karepke lan sampean lakuni. Baik secara syariat dikatakan apik utawa elek, iku sik tetep dadi kekarepane hawa nafsu. Yang tujuannya untuk memisah hati sampean supaya lali menyang Gusti Allah. Sampai Allah dawuh dan bersumpah di dalam surat Al-Asr, wal asri, demi waktu, demi masa, innal insana lafi khusr, sesungguhnya sungguh banyak di antara manusia yang merugi. Mengapa? Waktu demi waktu, detik demi detik, hatinya tidak menyadari bahwasanya itu Allah. Dia hanya menyadari hatinya semuanya itu yang berperan adalah makhluk. Inilah orang yang merugi. Jangankan di luar sholat, di dalam sholat pun hati pasti duduk di takoni. Inilah yang disebut merugi. Kecuali illalladzina amanu wa amilus sholihat wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabr. Kecuali mereka yang beriman, tidak hanya beriman percaya dengan ajaran Allah, juga wa amilus sholihat, illalladzina amanu wa amilus sholihat. Bentuk amilus sholihae panjenengan melakukan usaha, hati panjenengan melakukan zikir. Zikir yang kayak maksud hati sadar dan menyadari bahwasanya sekecil apapun, walillahil masyriq wal maghrib, hanya Allah yang memiliki. Bapak Ibu hadirin, yang kedua, kesimpulan yang kedua adalah tatkala hati sudah menyadari bahwasanya semua adalah Allah, tinggal satu langkah, hatimu harus berani menetapkan
tidak bisa dipaksa. Nanti dengan sendirinya akan muncul yang namanya ingsun Allah. Itu dalam hati. Lah disitulah yang dimaksud ma'rifatullah. Jadi makhluk wis ilang, roh aran sampai wis ilang, sedaya wis ilang, la ibsarun wa mubsarun wa basarun, semuanya sudah hilang. Itulah yang disebut alam syahadah, itulah yang dimaksud persaksian yang benar, itulah yang dimaksud alam ahad, itulah yang dimaksud ma'rifatullah. Oke, kita masuk pada session tanya jawab. Barangkali ada yang perlu ditanyakan, monggo kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau selagi majelis taklim Permata Hati mengucapkan minal faizin lahir dan batin, Gus. Kalau enten pertanyaan ngeten, Gus, makom tajali laiku kula ngeten bisikan hati, aku adalah Allah, aku adalah makhluk, inna wa la ilaha illa anna. Terus ngeten, Gus, dia berkata, banyaklah al-fatihah kepadaku, banyaklah al-fatihah berkataku. Terus pun dirian, Gus. Nggih, matur suwun, kula nggih ngoten sebagai hakul adam, mbok menawi kathah salah kula waktu ngaji bahasane kurang sopan, akhlak istimaiyah nggih kurang sopan. Kula nggih nyuwun ngapunten kathah terkait masalah tajali. Terus yang dipertanyakan antara hamba terhadap Allah sebagai pendorong, menyuruh untuk membaca Fatihah, perbanyaklah Fatihah padaku. Niki kados putih, Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Sebelum dikatakan tajali, ini dikatakan tahalli. Itu prosesnya masih ada 2 atau 3. Ada yang dilihat, ada yang melihat, ada mata untuk melihat. Dan ini di dalam proses ini masih berlakunya Fatihah atau bacaan-bacaan yang lain masih berlaku. Cuman pertanyaannya adalah, apakah berdiam diri terus di sini di proses tahalli, ataukah harus kita tinggalkan untuk menuju tajalli? Semua ikut tergantung setiap diri manusia. Bapak Ibu, ketika dikatakan tajalli mutlak atau tajalli mutlak itu ini tidak is ono makom musyahadatul baqa, mutlak semuanya, kalau simpulno. Dikatakan tajalli tatkala isih membaca Fatihah tapi atine tetep ngakokno insune Allah, niki mboten napa. Paham maksud kula? Nggih nikilah dohir dikemuli batin. Nggih inilah syariat dikemuli hakikat. Disawang dugi dohir hukum syariat iki dohir maca Fatihah hamba gitu. Tapi disawang dugi hati sampean wis ilang hambane. Nah,
Inilah yang dimaksud Rasulullah, sallu kama ra'aitumuni usolli. Sallu padha jumenengno sira kama ra'aitumuni, kaya oleh kuwi roh aku oleh nglakoni jumeneng iki usolli. Bahasa syariat iku mlayu nang salat. Sallu padha salato sira kabeh kama ra'aitumu usolli, kaya oleh awakmu roh aku ya apa le salat. Ngaten bahasa syariat. Padahal sallu iku sangka salat. Salat maknanya adalah berdoa. Berdoa berarti ada dua. Ana sing njaluk, ana sing dijaluk. Tur ya ana perkara sing dijaluk. Niki nek dikembangkan berarti ngeten. Silakan secara fisik dohir iki berlaku syariat apapun silakan. Tapi satu, hatimu harus duduk di tajalli. Betul apa? Dan ini biasanya dilakukan oleh kekasih Allah yang memakai sistem wasilun. Sistem wasilun itu sistem di mana syariat itu berlaku tetapi dari hakikat dalam rangka menuju ma'rifat Allah. Memang dohire koyoke takholi nek didelok teko njaba. Tapi orang lain tidak tahu kalau hatinya duduk di tajalli. Nah, niki sing dimaksud Rasulullah sallu kama ra'aitumuni usolli. Sallu nek diterjemahno kok kabeh ya gerak fisik sampean kali kula ning donya niki termasuk nggih ngunjuk, rokokan, dahar, salat secara syariat apapun itu. Mergawe, bekerja di tengah masyarakat, ada organisasi dan sebagainya. Ini semuanya. Terus di situ hati jenengan kedah duduk di tajalli. Pertanyaannya adalah kebiasaan siapakah yang berlaku ini? Hanya kekasih Allah. Yang kekasih Allah duduknya memakai sistem wasilun. Wonten saya memakai sistem majedubun, Pak. Wonten. Ke Allah mentajalikan Allah itu memakai sistem majedubun sah-sah saja. Apa sistem majedubun? Sistem di mana akal sampai niku sudah tidak lagi berkomunikasi dengan dunia. Berarti piye? Dohir sampai niki berlaku tidak sesuai dengan perilaku ahli hijab atau orang-orang syariat saja. Saenake di kadang sok kadang kok syariate dohiri. Nah, ini bagaimana? Saya tidak berani untuk menyalahkan. Dan saya juga tidak punya hak untuk menyalahkan. Kita nggak bisa menyalahkan. Karena apa? Karena kita itu melihat semuanya di situ yang berlaku adalah Allah. Ini bagi hati yang melihat Allahnya saja nggak bisa komentar. Bapak Ibu hadirin. Jadi kembali kepada pertanyaan, nggak apa-apa jenengan kuwau hadiah Fatihah, tapi hati sampean tetap ikut duduk di tajalli. Artinya tajalli walaupun kayaknya Fatihah panjenengan sing maca yang ditujukan terhadap siapa terserah, tapi hati sampean tidak mengakui sampean. Dadine ingsun ning ati
Nafsu ning ati, diri ning ati iku diri Allah, bukan diri makhluk roh aran panjenengan. Lah, untuk mencapai derajat sing koyok ngoten niku, subhanallah, direwangi jungkir-jungkir riyadhah. Nek bahasa hikam ini, tatkala hatimu durung ana tandha ning gunung, bahasa hikam ini birriyadhatin wal adhkari, temeno oleh awakmu zikir, temeno oleh awakmu riyadhah. Nggih, wonten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten saderenge Gus Plakson juga teman-teman jamaah, kula ucapaken minal aidin wal faizin. Kula badhe cerita Gus, siang dan malam, per jam atau per detik di dalam hati ini selalu ramai. Yang ditanyakan saya, Gus, gimana membedakan antaranya ramai itu? Karena ramai itu didengar tidak bisa didengar, ramai tapi tidak menampak gitu. Yang ditanyakan saya, gimana dapat memilahkan antara dawe hidup sama omongan nafsu. Dan yang kedua yang saya tanyakan, fana uzikri itu, tolong dijabarkan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Manusia, maksudnya hati manusia, ikut terbagi menjadi beberapa golongan. Pertama, ada golongan yang disebut ahli hijab. Ahli hijab niki, ahli hijab ini, ramainya hati itu pasti bersumber dari bisikan hawa. Pasti itu pasti. Apapun bentuk nantinya fisik olehnya melakukan, itu pasti bersumber dari hawa nafsunya sendiri. Itu pasti Pak, ahli hijab. Apapun bentuk kehendak, bahkan sampai berlaku secara fisik, itu pasti bersumber dari nafsu. Seperti ibarat lagi, ahli hijab niku Pak, ibarat seseorang yang jiwanya dibelenggu dan dipenjara oleh hawa nafsu. Jagate hati ini dijajah oleh nafsu. Otomatis rakyat hati jadi budak. Kalau jadi budak harus mengikuti apa yang menjadi perintah hawa nafsu. Apa perintah nafsu? Lalai itu. Makanya pun heran, jangan heran kita yang sudah menjadi ustadz, yang menjadi kiai, mohon maaf, sekali lagi mohon maaf,
tatkala masih digolongkan Allah sebagai golongan ahli hijab, sholat tidak akan pernah sesuai dengan target di dalam Al-Quran. Wa qumu lillahi qanitin ay khashi'in. Tidak bisa hadir makrifat Allah, padahal wajib makrifat. Makanya setiap ayat dalam sholat dalam Quran itu, jikalau ngebab masalah sholat memakai kalimat koma tidak fa'ala, di situ artinya wajib khusyuk, wajib makrifat Allah. Khusyuk iku syaratnya kudu makrifat. Iso makrifat prosesi kados soro nih kaya mboten wae. Gak iso. Sehingga pun heran, jangan heran tatkala apa yang kita lakukan baik perintah ning ati rupa kehendak kekarepan sampai dilakukan, hati tidak sadar kalau Allah. Jangan heran. Karena itu memang visi dan misinya nafsu untuk memegat ruh dengan Allah. Al-hijab. Ahli hijab. Satu. Siapa golongan ahli hijab itu? Sampean gerabak pian. Kula nggih mboten asal tuting, mboten asal. Cuman saya kasih karakternya seperti itu. Satu. Dua adalah ahli syuhud. Golongan hati manusia itu ada golongan ahli syuhud nomor 2. Tapi sebelum ahli syuhud itu ada proses calon ahli syuhud. Siapa ahli syuhud itu? Ahli hati sadar atas Allahnya. Ini ahli hijab, hati sadar atas makhluk. Please. Bapak Ibu, sebelum Allah mengelompokkan kita, hati kita menjadi ahli syuhud, di situ ada proses di mana ketika ruh dikunjoro akhirnya jadi budak hawa nafsu, ada proses pembebasan. Ada proses pembebasan. Allah akan membebaskan satu jiwa manusia manakala satu jiwa itu betul-betul sami'na wa ata'na terhadap Allah. Bahasa Nabi Adam akan bisa kembali kepada Allah di dalam rahmatnya, kembali kepada surga. Bahasa syariat sarate Nabi Adam fatalako gelem nrimo sapa Adamu Nabi Adam fatalako Adamu mirrabbihi saking pangerane Adam nopo apa kalimat ajaran Allah. Yang ajaran itu membebaskan jiwa dari belenggunya hawa nafsu. Loh, ketika saat itu sudah diterima dan dilakukan, barulah Allah akan mengutus warid di dalam hati manusia itu. Warid akan diturunkan Allah terhadap jagate ati kuwi mau, lamuno ati kuwi mau gelem membiasakan, mengistiqomahkan berzikir. Zikir yang kula maksud di sini bukan jahri, bukan sirri, tapi zikir yang kami maksud di sini adalah penterjemahan zikir. Zikir itu apa? Iling, banget nih. Hati sadar dan menyadari. Yang disebut zikir adalah hati sadar dan menyadari lewat syu'arul basyirah, merasa bahwasanya semuanya itu Allah.
Niki baru warid akan diturunkan Allah di dalam hati seseorang yang dikuasai oleh hawa nafsu. Nah, warid tujuannya adalah untuk memerangi dan mengusir penjajahnya hati, yaitu nafsu dikeluarkan. Bahasa lain dikatakan menjinakkan dan mengalahkan hawa nafsu. Saya lewat tikir di tahu. Loh, di sini warid akan memunculkan wejangan-wejangan. Akhirnya menjadi ahli syuhud. Jadi hati rame dengan dawuh-dawuh itu bagi ahli syuhud berarti itu Allah. Zahir ngomong no warid, hakikatnya itu Allah. Mengapa itu Allah? Karena ahli syuhud tidak melihat dan memandang siapa-siapa, karena hati ahli syuhud hanya memandang hidup itu sendiri. Cara untuk membedakan apakah itu bisikan nafsu, apakah bisikan Allah, sing rawame iku ya kantun ningali nek ati sampeyan iki klebu ahli syuhud mesti nyawa. Bentuk kekarepan itu akhirnya muncul kekarepan. Dawuh-dawuh itu ngomong. Tengati sampean persoalan apapun akhirnya muncul karep. Lah karep itu tulisane. Lah engkau akan jadi takdir, yaitu kenyataan yang dilakukan oleh fisik. Tatkala ahli syuhud awalnya bersumber dari Allah, akhirnya jadi dia sangka Allah. Iki cara membedakan. Tak simpulke tatkala ramene apa wae ning ati, nek ati sampean iki duduk di tajalli pasti hak sangka Allah. Tapi nek ati iki mau duduk di taholi, hak iku sangka hawa nafsu. Duh, berarti ono pangeran loro lah ngaten niki. Sik ngeten lho. Nek ati sampean wis duduk ning tajalli wis gak ono sapa-sapa. Hanya datangnya dari Allah. Niku lah kula ngomong proses ilmu. Nek ati sebagai ahli hijab otomatis dari nafsu. Tapi nek sampean wis duduk di takholi wis gak ono lain. Ada ayat mungkin insya Allah surat napa niki? Sisi tak eling-eling Al-Imran insya Allah. Kok menawi mungkin di cross check ya. Ini ayat ini. Tatkala datangnya itu perkara Allah sangka nafsu, tatkala itu datangnya kebaikan itu sangka Allah. Lah ngoten nggih. Yes, iki jadi salah Pak. Karena proses itu membedakan antara ahli hijab dengan ahli syuhud. Nek elek iku sangka nafsune dhewe, nek apik iku sangka Allah. Iki yo gak salah dilihat dari tafsir muhakamah, tafsir secara syar'i, supaya menungso dohiri ben gak laku mosok ya bojone wong arepe digagahi lho ben gak ngono cekak menimbulkan hukum sing elek. Akhirnya ilmu fikih ngomong aturane sadar akhirnya ditotok. Amin. Kalau sudah ahli syuhud udah bariku perkara elek jarine awakmu iku lak jare awakmu, perkara apik jare awakmu. Tapi sangka Allah itulah yang dikatakan jaiz, kewenangan. Tapi aku yakin kewenangan yang dilakukan oleh ahli syuhud itu jelas tidak melanggar baik dari hukum dohir, lebih-lebih hukum batin. Sebab apa? Batin wis gak doyan
dohir. Paham maksud kula nggih? Jadi kesimpulannya untuk membedakan apakah itu sangka nafsu apa sangka Allah, tinggal hati duduk di takholi apa di tajal. W12 terkait masalah apa man? Fana'ul dzikri. Itu zikir yang nomor sekarang. Telas-telasan zikir. Pertama kan jari diucap dengan lisan la ilaha illallah. Kemudian siri tidak diucap di lisannya jasad tapi di lisannya hati. Akhirnya hati mengucap Allah, Allah dan seterusnya. Lah, yang ketiga adalah sirul asrar sudah tidak mengucap. Di situ ada tahapan 3, syu'ar basyir merasa itu iman itu berjalan dalam rangka proses ning takhali menuju tajali. Artinya pintu yang kedua adalah ainul basyirah, bertemu makrifat pada Allah. Nek wis ketemu makrifat pada Allah, maka hakul basyirah menyatakan hidup itu Allah. Lho nek wis ana gunung lengkap fana'ul dzikri, manungso iki wis gak ngaku-ngaku atine, hanya duduk di tajali. Artinya ketika saat nyun sewu kahanan iki peteng, otomatis walaupun meripat kula dohir melek ora ketok korekan iki nggih napa ora ketok, tapi saya bisa merasa itu korekan iki syu'arul basyir, merasa. Jenengan bisa merasa bahwasanya hidup itu Allah atas dasar apa? Ilmu yang telah diwejangkan oleh guru sampean kali kula tentang masalah hukum hakikat. Sudah merasa, tapi belum melihat, belum ketemu. Loh, akhirnya sampean iki disuruh untuk beruzlah. Lah uzlah itu lewat zikir itu untuk menghilangkan kegelapan ini. Kegelapan akan hilang tatkala cahaya datang. Kegelapan hati akan hilang tatkala zikir diserondolno terus, maka cahaya ma'rifat Allah akan turun. Ketika cahaya ma'rifat Allah itu menyala di dalam hati, jerit, saat itu juga kegelapan akan hilang. Kalau kegelapan itu hilang saat itu, aku bisa melihat wujudnya Korea. Tadi sih angen-angen tok jenenge Korean, saiki wis wujud. Ketika sudah wujudnya tahu, maka bisa enggak kita mengatakan oh ini onde-onde? Saged? Mboten saged. Tetap saya mengatakan ini korek api. Karena saya sudah dikasih tahu bentuk korek api harus gitu, harus gini, ciri-cirinya sudah dikenakan. Bentuk daripada hidup itu begini-begini lewat sifat wajib mukhal jais. Nah, ketika sudah saya katakan, oh iya, itu Quran. Ini loh fana'ul dzikri. Tegese fana'ul dzikri, ketika hati sudah dikatakan makrifat Allah dalam menungso hati sampean iki wis ilang. Cara saya makhluk mukhlason wis gak enek. Akhirnya muncullah ayat yang disebut surat At-Toha ayat 14. Ya, bukan mukhlason sing ngomong Allah, bukan, hidup itu yang bicara. Paham ya? Hidup itu. Lah mukhlason nanti hilang wis, fana buyar, fana mate. Jelas ya? Itulah fana'ul dzikri. Imbasnya ketika dikatakan fana'ul dzikri, ati iki dzikir sing terakhir iku makom jam'i tek wis beraktivitas apapun wis ora dilakoni. Iki cara perjalanan pun otok, cara jurusan bis Mojokerto Solo pun dugi Solo, terminal Solo terakhir ya wis menika iki makom jam'i. Tinggal pertanyaannya di situ ada musyahadatul fana, apa kamil apa bakok. Nek fana berarti kadang-kadang awak dhewe ku yo sik peteng maneh, padang peteng kayak lampu lab-lab niku lho Pak.
Nah, mati urip. Ana sing urip suwe, mari ngono mati dulu, urip. Ana sing gak mati-mati. Ya kayak ngeten iki gak mati-mati selagi gak dipetek. Ngoten. Urip terus. Itulah perbedaan di antara kekasih Allah. Ada 3 makrifatnya itu di musyahadatul fana. Iku kalau mati, kalau urip. Jadi mati urip. Ana sing musyahadatul kamil atau fanaul fana iku urip lamune mati dulu. Urip maneh. Balik nang maneh. Sing musyahadatul bakok niku maksum. Yes. Jelas nggih? Oke. Ada lagi? Monggo. Kula angsal ngomong sekedhik. Oke. Perkara urusan kebutuhan dunia niku penting, Pak. Ya. Karena sampai tasik wonten dunya. Tapi ono sing luwih penting daripada urusan dunia. Ya ini. Urusan hati nang Allah. Nek urusan dunia hubungannya nek jasad, kebutuhan jasad, ajaran ilmu syariat. Lah urusan akhirat atau urusan hati nang Allah iku urusan roh jaluri nang ketasawufan ana ilmu hakikat iki luwih penting. Kok iso karena sak bakdane jenengan ning donya iki khalidina fiha abada selawas-lawase. Lah nek jasad sampai ning dunia berapa tahun? Banyak tahun ning ono batas. Iki sing ora dipikir para manungsa. Sehingga nek didokno ngelmu sing ngebabno urusan ati nang Allah. Sampai Imam Ghazali dawuh di dalam kitab Ihya. Gak rugi, Pak. Jenengan masih begini ninggalno anak 7. Ninggalno pekerjaan. Butuhe nampa ngelmu lan laku untuk nang Allah. Tapi nek disikapi kebutuhan jasad itu gak bisa dibendung lagi. Makanya Gusti Allah itu memberikan fasilitas lewat YouTube. Wis ngaji lewat YouTube. Senajan gak iso lewat live kan wonten tundani to, Pak. Loh, di situ. Intinya jangan sampai tidak. Itu. Intinya jangan sampai tidak. 1. Nomor 2. Ning Ihyae diomongke, dunya saisine iku dadi inten wek kula. Ditukarke ambek ajaran Allah iki gak cukup. Berarti hal yang paling penting yang harus kita hadapi adalah urusan hati menyang Gusti Allah. Paham Pak nih? Nah, disinilah saking gak iso ditaruh diukur dengan urusan dunia, mongko ajaran iki monggo Allah dateng umat iku dihadiahno. Paham? Mboten didolke, dihadiah. Mboten kuat, Pak. Kita untuk membayar nang Allah gak kuat. Makanya Allah menghadiahkan. Walladzi huwa utawi Allah iku alladzi hidup. Arsalah kang ngutus sapa alladzi rasulahu ing utusane hidup. Bil huda dengan membawa hidayah petunjuk ajaran iki wadinil haq lan membawa aidin tauhid agama yang bertauhid, agama yang mengesahkan Allah. Yang tujuannya apa? Liyudhirahu ala dini kulli, untuk mensucikan panjenengan sangka dene kotorannya. Walau karihal kafirun ai walau karihal musyrikun, walaupun di tengah orang-orang. Paham Pak? Wis iki saking murai Gusti Allah.
datang kula lan panjenengan sampai digelar tidak hanya umum kados ngeten iki sampai digelar ning YouTube. Jadi nek wis nang YouTube berarti wis ke dunia. Bukan hanya satu negara tapi ke dunia. Pun nek ati sampean duweni angan-angan hal yang paling penting di atas hal yang penting adalah urusan hati Allah, kula yakin jenengan pasti akan semangat baik ngajini maupun lakoni. Pun yang kedua, nopo sing kula bahas mulai awal sampai akhir iku ngelmu. Nggih, iku teori. Keputusane ati sampean bisa sampai pada Allah niku wonten laku. Berbentuk uzlah. Wirite dzikir, paham nggih? Mas yo kata yo bandau pino kula ngaji. Tapi kok yo ati gak ndang laku niku. Al ilmu bila amalin kasajarin bila tamarin. Diibarno jenengan iki nandur kaspe, ngerti kaspe? Pohong. Wah, gede Pak. Terus godhonge iku rindang, tapi ora eneng woi. Napa sing sampean damel tiwul? Padahal tujuannya Pak Tani nandur niku ben metu woi. Dadi ngelmu niki penting Pak, tapi luwih penting jenengan kudu ngamal utawa laku patrapane sesuai dengan ilmu tersebut. Bismillah dados ilmu ingkang manfaat fid dini wad dunya wal akhirah lahumul Fatihah.